Rydych chi'n gwybod yn eithaf da erbyn hyn pa ffynonellau arian sy'n gweddi orau i'ch busnes. Y cam nesaf yw gwneud yn siŵr bod popeth yn ei le mwyn sicrhau cyflwyniad llwyddiannus o'ch busnes. Mae gallu cyflwyno eich busnes i gyllidwyr a budsoddwyr yn llwyddiannus yn un o'r sgiliau pwysicaf i unrhyw fusnes bach. Y cwestiwn holl bwysig i ofyn i'ch hun ac i'ch helpu wrth i chi baratoi cyflwyniad o'ch busnes yw: pe bawn ni'n fudsoddwr, fyddwn ni'n buddsoddi yn y busnes yma. Mae sawl elfen mewn cyflwyniad llwyddiannus. Pwynt gwerthu unigryw cryf, yr hyn sy'n ei gwneud chi'n wahanol ac yn sicrhau eich bod yn sefyll ar wahân i'r gystadleuaeth. Tystiolaeth o dîm da. Nid dim ond chi sy'n bwysig, pwy arall sy'n rhan o'ch busnes. Cynllun busnes credadwy gyda chrynodeb gweithredol trawiadol. Prawf o gysyniad. Rhowch wybodaeth iddyn nhw am y camau gweithredu a'r canlyniadau rydych chi wedi cyflawni hyd yma. Rheswm pendant pam ddylen nhw fuddsoddi a chynllun ymadael clir, fel eu bod yn gwybod pa mor gyflym y gallen nhw ddisgwyl cael adenillion ar eu buddsoddiad. Ac yn olaf, cyflwyniad caboledig ond brwdfrydig ar lafar. Rhaid i chi wneud yn siŵr hefyd bod eich cyfrifon a pholisïau gweithdrefnau eich busnes mewn trefn. Cofiwch, dim gwerthu'ch cynnyrch na'ch gwasanaeth ydych chi, ond gwerthu cyfraddaliadau yn eich cwmni. Bydd y budsoddwr am wybod beth sy'n hybu gwerth y cyfraddaliad a sut bydd ef neu hi yn gallu cael adenillion da ar ei fuddsoddiad. Yn sicr, dylai'ch cyflwyniad gynnwys manylion am eich cynnyrch neu wasanaeth, ond dylai gynnwys pethau eraill hefyd fel y tîm, y farchnadfa a'ch cynllun marchnata. Canolbwyntiwch ar pam ei bod yn werth buddsoddi yn eich cwmni, nid dim ond yn eich cynnyrch neu wasanaeth. Gwnewch yn siŵr eich bod chithau'n gwybod beth rydych chi'n gofyn amdano hefyd. Efallai bod hynny'n swnio'n od, ond un o'r sylwadau beirniadol gan lawer o fudsoddwyr yw bod busnesau bach yn aml iawn ddim yn dweud yn bendant faint o fuddsoddiad yr hoffen nhw ei gael. Gwnewch yn siŵr eich bod yn dweud yn bendant faint o arian sydd ei angen arnoch chi a sut rydych chi'n bwriadu ei ddefnyddio. Mae'n anodd i fudsoddwyr ddweud iawn os dydyn nhw ddim yn gwybod i beth maen nhw'n dweud iawn. Ceisiwch gyflwyno'ch busnes i gynifer o fudsoddwyr posib ag o modd. Mae'n rhy hawdd o lawer i chi dreulio wythnosau a misoedd hyd yn oed yn rhoi'r wybodaeth at ei gilydd ac yn perffeithio'ch cyflwyniad, ond byth yn ceisio gweld ai dyma mae'r budsoddwyr am ei glywed. Manteisiwch ar fforymau buddsoddi a cheisiwch ddod i arfer siarad a chyflwyno gwybodaeth i'r budsoddwyr. Gall hyn gymryd cryn amser, felly gwnewch yn siŵr eich bod yn dechrau'r broses cyn gynteg a phosib. A chadwch eich cyflwyniad yn gryno ac yn berthnasol. Dydy budsoddwyr ddim am glywed cyflwyniadau hir sy'n rhy gymleth. Daliwch i ganolbwyntio ar yr hyn sy'n bwysig a defnyddio ffeithiau a chanlyniadau i gefnogi'ch prif neges. A defnyddiwch aelodau eraill o'ch tîm fel rhan o'r cyflwyniad. Mae hynny'n help mawr. Yn olaf, os bydd budsoddwr neu gyllidwr yn gwneud cynnig i chi, peidiwch â theimlo pwysau i wneud penderfyniadau byrbwyll. Anaml iawn y mae bywyd go iawn yn debyg i'r hyn a welir ar y rhaglen Dragon's Den. Os byddwch chi'n dweud iawn yn rhy sydyn, efallai byddwch chi'n difaru ildio gormod o equity neu setlo am ffïoedd cyfraddau llwg uchel. Yn bwysicach na dim, mae'n bwysig eich bod chi'n ymddiried yn eich partneriad cyllido a bod gennych chi berthynas dda gyda nhw. Rydych chi'n mynd i fod yn gwneud busnes gyda'ch gilydd am gryn amser, felly mae'r berthynas bersonol y byddwch chi'n ei meithrin o'r cychwyn yn bwysig.